Dame na sumurung madongani hita seluhna damang daenang na hina holongan. Hari Minggu sadariot di gua arima hari Minggu ari rea debata situlu sada. Debata na totong madongani hita di saluhut gulmit ni parnguluata. Di bagasa barita nauli sadarion di tota hoji sudotu sude akasiseana apostelna asa majadihon saluhut bangso gabe siseana podo hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasa guarniama anak doto di perbadia hata ni Jesuson gabe songo batu parsuhi di hita maka porseai ima debata situlusada alana marhite hata ni Jesuson di poda ibana akasiseana do akapostelna Allah mengajari saluhut bangsoi asa mangarado tina sahata naung dipatikonna tuhita saluhutna namang denang na hina holongan hita maka persyai sada do debata jelas sada do hadirionna alai marhite basa-basana terlumobi alani harroni anakna Yesus Kristus di tengah-tengah tanah manubusita jalato di perbadia nama dongani mengiring-iring gereja huria saha tu sadarion saha mahita tu haporsiaon ima tu haporsiaon debata situlusada debata ama nama no pahita Yesus Kristus anak nai nama nubus sita sia dosa-dosa ta jalato di perbadia mangaliho gugu tu huriai mardalani saluhut gulmit ni parnguluanna jadi sitong nah dang terlumobi parsalisian di tolu debata ale terlumobi holong na totong madongani hita marhite saluhut na basa-basa doha hahomion na pinasaha na tu hita saluhut na dami Tuhan ima madongani hita saluhut na